Irrigation Department atum Kachelang kavedet ajok repairing Aphan nonputa thekponong ledet. Lakhain koira truck Duarbaguri MSC constituency Deihori police station kaparlo Upper Deihori Kudam Singnar Arong Arat Aphan Congress kachari bo mahut pen non an ningkan kre pho kre truck an chokpon tanglo bonsita non chari bom BJP a sarkar pen mate KAC atum Kachelang dun kavedet aputhak irrigation scheme mate irrigation department atum Kachelang dun Kepangkre ajok thangnat kemi Avar sai kelong ponji Aphan nonputa Upper Deihori Kudam Singnar Arong Arat Aphan ke khiti choklem bom Arat atum Aphan mesen avar sai Aphan setame nonputa thekponong lelang pusi hadakedo ahawar Arat atum chethan pon barla apora hut pulote hidi hai chobai I Aphan anta lang kelong pon pedet asonsi do pusi hadakedo Arat atum kasiksak chetok nang pusi Perangke Aphan nang chethan don lapen irrigation department pen repairing Aphan ave mapusi kehang ponta pedo anpar sitame bangso irrigation scheme KAC pen repairing avar sai sitame avedet mapusi non charibom BJP sarkar Aphan chuning ri ponta pedo lasi Duarbaguri constituency MEC Richard Tokbi forest board development chairman KAC Prabjin pen nangchi humri asonte Meparji pusi hadakedo ahawar Upper Deihori Kudam Singnar Arong Arat atum jasemet kachuning ripon pedo Kachelang pen Thomson terang Lutiki News Karbi Anglong